lost was a little bit of my fan. I can sleep was a little bit of my fan. I'm not trying to be regressive. Moonlight, when you shine, when you die, I can't lie. Karacadağ'dayız. Karacadağ terk edilmiş bir köy. Burası aslında bir yörük köyü. 1950 yıllarında terk edilmeye başlanmış. 70'e kadar devam etmiş. Buraya gelmeden önce biraz önce köyün mezarlığını da gördük. Dediğim gibi yörük köyü, terk edilmiş bir köy. 1950 ve 70 yıllar arasında çıkan orman kanunu nedeniyle burada yaşayan halk Ahmetbeyli tarafına ve Ataköy mahallesine doğru göç etmişler. O tarihten kalma evler. Biz buradan Malta şelalesine doğru devam edeceğiz. Şimdi sizi Malta şelalesine götüreceğiz arkadaşlar.